Yu o check na presi de ya. Mi ben sa wani miti anga en. Fu langa di mi á miti en. Mi ben sa wani taki anga yu. Fi i sa luku Para Media Show, a sani a moo lobi te na te. Blessing. San yu o du ete? Ya, ma i bereken taki mi tapu ya nownow de, mi na Tayawi, ala sama sabi mi kaba. A moo baka kon ku Saanan, i sabi? A fesi fu mi di mi abi ya, no wan abi ya, i seefi sabi to. A mi na a moo, ai, lelijk, mi bedoel moi, ai. I sabi to? Di Gadu ben pati moi, mi doo lati, ma mi á kan yeepi. Ne mi fende disi bodo. Dus i sabi taki, mi na intro, ma na mi de fa neti. Dus mi na gewoon taki taki even a ini a systeem ini. Snap je? No, ma tapu i. Dus ma na ye. San mi ben wani begi den sama, den sama, ala sama. Taki 2019 wi abi a go a ini, disi na a laste wan fu a yali. 2018, èn wi abi a faya man fu Saanan a ini ala ini. A sani na bada bada. I wani taki sabi so? Baderma. San mi de man ho. Sabi so? Èn Para Media, te un taki wi abi wan man a ini ala ini, taki a man de a ini ala ini. Èn fi i wani luku wan ini a VIP, den sa boi na ape a ini a VIP taki bada bada seefi de a ini a peesi. Èn i bereken taki a yali di e kon 2019, mi e begi ala sama, un tyai useefi bun a ini a yali ini ape. Snap je? Dus un libi bun anga useefi, un tyai useefi, un taki bun sani fu useefi. I sabi to, vooral den artist, want a mun di pasa, èn a mun di pasa un baka ya, èn bereken taki tori leki tori taki, omen sowtu pokolo, disi dati. Dus un tyai useefi bun. I bereken taki tu man, taa man e orga, taa man e go sidon na taa man, un á go sidon useefi VIP moo. Un begi useefi lesipeki, da un go sidon useefi VIP. I bereken taki, i sabi to? Dus ma den artist, te un kwali, da un mu kwali. Kwali de fanowdu. Un mu e kwali, 2019 un moo kwali a limeli. I sabi to? Èn i bereken taki mi á kon, mi ben tan ape taki wan tu wisiwasi sani, mi a wan gaan wisiwasi boi, i sabi to? Boi, fu wisiwasi a mi e meke en. Koko, wisiwasi. Anga a wan di oom Didi meke. Oom Didi meke wan gaan zomaar boi, mi taigi oom Didi taki fa a ben sabi a no ben meke a boi dati. Oom Didi taki mi fegete. Te mi ben e hanga mi ben towe a doti. Ei, oké, meke a presentator of presentator, mi á sabi fa den e kari a man nen. Un kan e no gi wan nen no. A boi John Sek, a sani tide neti presentator of meninator, mi á sabi. Of fa den e kari a man ya? Presentator. Come. Wari, we go go. Tayer Blad, Tayer Blad, Tayer Blad. Ya man, big up yourself. Goedenavond. Ya, fa yu e lai ya tide so, a gek, a no den seefi faya ben de ya den taa leisi. We si mi to? A so. Ya man, goedenavond. Mi breiti fu de ya so, baka ini a Paras Media Show, a laatste wan fu a mun ya. Ai, tide we stori extra bia, we go kon a birti. A laatste wan fu a mun ya. Gaantangi fu di un kon. Gaantangi fu DJ Mario di a kon, gaantangi fu Tayawi di a intro mi. Ma den sani di a bun yeye taki a á mu du den moo. Oso, a oorlog di de gaande ini a muziekwereld, a o kon ini a toneelwereld tu anga a filmwereld. Bika da mi o meke film bluf en. Kon luku san e pasa ya so even. Ya, u bigin anga komedi. Direct, bika a show ya wan full komedi show. Te a bigin u kan, ma now u o kisi wan speciaal groep. Vanaf a aflevering ya, a ini ala aflevering fu a Paras Media Show, yu o abi a groep ya, yu o du wan syatu sketch. Ala leisi den o du wan taa toli san pasa ini a afgelopen mun. Tide den o du gewoon wan intro anga wan verhaal gewoon, ma voortaan a o de gewoon wan sani san pasa ini a afgelopen periode. Give it up for the one and only jonge toneelgroep van Suriname, Lespeki. Give it up, Lespeki. Paras Media Show. Ai boi. Boi, da fa mi de a osu ya so, i sabi o langa a boi ya taigi mi taki a e kon? Boi, son leisi mi e sidon, mi e denki taki boi, A betee mama nanga papa ben de a libi. Bika a libi e hebi gi mi. A pikin sisa fu mi. A mi na en mma, a mi na en ppa. Mi e wooko, a moni di mi e fende bijna, kon taki bijna mi man du neks anga en. Boi ya so, a kon so ete, tanki en bere. A no e teke. A bun. A no abi teke. A o kon ya. A sabi taki te mi e bel en, a mi e teke en telefon, a sani de no e meke mi anga man e paati. Mi e kai bel i, da i no e teke a telefon. I sabi on langa mi e bel a boi ya, a no e teke. Winsi a tu leisi mi bel en, ma mi bel en langa. Want te yu e bel en, na wan leisi namo a e bali. A bun, a no abi fu teke a telefon. A sabi bunbun taki mi pikin sisa mu tyai en vriend kon meke kennis. Èn a sabi taki a mi anga en de enke man anga uman ini a osu ya so, èn unu de enke mma anga ppa gi a meisje. Da toch a no e kon a osu. A o pina a pikin seefi. Ken go seeka den sani di mi be abi fu seeka. A o kon ya so. So, luku a yuru so den kba, yu o dati change a no kon, a sabi taki mi no lobi wakti wakti toch. So laat mi kon bel Ifa luku san e psa. Change a no e teki op. Boi. Na kon dya wan winti mi o kisi gi en toch, tanka boi. Change a kasa. Change a boi. Mi e taki nanga lawlaw sani. Mi no tapu deal meke. A sabi bunbun taki mi no tapu deal meke. Un go meki kennis, un go meki kennis. Kon no teki kik boi. Boi. Baby. Yu ati bun. Kon laat un se. No du so no, yu sabi taki eerste dei da a wantu sani mi mus seeka toch. Zoals? Mi no lobi so ye. Altijd ben je laat, altijd. A no ergernis, altijd. Je moet ophouden hiermee, boy. Nee, bali mi. Je ziet, dit is ook, dit, je ziet. Yu sabi taki mi altijd mi abi wan zwakte gi toch. Yu na mi ati, efu yu no de, mi no man libi. A de, nee, bali mi toch, baby, mi taki mi ben du wantu sani toch. Mama, waar is ma, wo gwe? Boi, ma mi kon e feele, mi e tyeki. Oh. Hey, efu yu tan wan prater yere, efu yu sa du moeilijk, wi e taki wi ini sa gewoon, ma nanga yu o seti wan libi san mi sa. Yu mu sabi taki yu feni wan vriend now. A bigi bigi meisje fu yusrefi toch, mama. Yu si taki mi á smaak. Stop. A no boos. Mi á smaak. Baby, no du lawlaw sani. Kon go osu, mi abi wan konku buurvrouw, yu fasi u da o lon go taigi mi sisa lawlaw sani. Taigi buurvrouw, raak taki feni wan moi boi. No span kon gwe popki, no span kon gwe popki. A lesi sani seefi na yu go iti mi e siibi, kon kon seeka mi osu ye. Mi ai boi. Dus a man ya kon a osu ete. Span en, ke a tan fi en. A o kon ya, mami, mami mi. A no abi fu kon ya so, bika a sabi bunbun taki fa mi de ya mi ede e weli. Boi, ma. Sensi te wan kennis e meke, kennis na e meke a gaan, ne dya na e meke. Boi. Ai, fusutan den sama ya. Boi, ke ala fasi. A man o betee. Seni wi, mi e seni wi wan sowtu fasi, bika den sani ya mama wi e du den. Meke kennis anga pikin osu. Ee. Dan den e bel mi. Hallo. Hallo. Ee. A den sowtu sani ya kaba wakti. Dus. Shello. Te yu e kon no? Mi go kon ya kaba. Da yu wani waka kon a ini se pe yu fika mi gwe? Begi en ke wakti a doose te mi kai en da a kon. Go kai en kon. Sowtu pikin sisa na a pikin sisa ya? A ogii mi ogii so te a mi fika mi a doose taki te a kai en da a kon. Luku ya so. Na. Ne en de ape. Oh, oké. Mi a si, mi a Latoya Gansa. Mi breiti fu si en i mus tan kon nen. Ya, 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 mi na Miguel. Oké. Mi o go a ini kamba, Ifo. Yu o go a ini kamba? Oké, a bun. Dan mi o taki nanga Miguel. Miguel, i kan sidon. Miguel, sidon. Toya, ya mi tan langa ye. Miguel. Ya. Da ya mi si wagi. Ya, ya, ya. No, i kan kai mi mma, bika a mi pikin san mi e luku enke mma. Oh, oké, moeder. No, i no abi span a pisi de, san e pasa. Gi mi i nummer. Efu wan sani de, mi o bel i. Efu a du wan sani, dan i kan bel mi tu, i kan teki mi nummer tu. Ye? Dan i kan teki a wan fu mi. Oké, mi nummer. 8. 5 keer 7. Aha. A dati a i nummer. Ya, ya, ya. A bun, dan mi o bel i. Mi go ala sama i mma, sama i ppa, sama i sisa, sama i baala, sama na ala den sama fi i. Den furu fu kari yere, moeder, efu bigi no. Tra yari un no kba ete. Oh, oké. Dati no belangrijk, moeder o sabi den automatisch tu gwenti, i sabi, moeder. Fa moeder e luku mi so langa? No, ku mi e luku, omdat mi e si taki mi pikin sa bun. Toya! No, i pikin sa sma. Wakti, Toya e kon da. No, meke kanaska. No, meke go moo fara. Ya. Toya, a wan bun boi i fende, mi aksi omen sani, mi si taki a bun, èn i mus holi en taanga. Mi wani trow tu. Fa mi sa e du enke a no abi mani, mi denki a pe o gi mi syen, daarom mi go a ini kamba. Yu e yok weer fu mi. Kon ya leisi ya so, a soi ensrefi fu bun sama efu a e du den sani de, ye. Èn mi denki taki fa a kon meke kennis, a o verander efu a ben e du den sani de. Moeder, mi o verander leki fa Alen ben kon so, na dan e kon moro. Yes. Bun bun man, si to, i moro en taanga, ye. Ye? Ee. Moeder, dan zeker yu o de mi bruidsmeisje te mi o trow anga yu. Yu kon taigi fa mi kan de, ma mi no man de i bruidsmeisje, want mi bigi, na a krosi fu na i gi mi. Wi o luku fa wi o seti en, moeder. Oké. A bun, ye, a o kon gwe. Ya, moeder, mi bereken, mi na zakenman, moeder. Dati mi o lon seti wan sani fu mi even. Dan efu wan sani de, dan moeder e bel mi. A de fi i taigi mi, winsi a de mi o bel i. Bika mi wani yere san e pasa anga san no e pasa. Mi e meke grap anga Toya o. Mi e meke grap anga Toya. Mi bali. No, moeder, na frede. Baby, je weet het toch? Hou van jou, van jou alleen. Na frede. Ben weg, hoor, moeder. Toya fende bun bun man baa. No, kan je niet wachten? Je gaat me weer schreeuwen voor mij zo. Mi o tyai en go a tapu uku. Oké, a bun. Doe je zo. Boi, i si a man fu Toya. No, mi a moo gaanwan a ini a osu. A mi e ferdini den sowtu kolopu ya. Toya no kan abi sowan man. Boi. A boi lekker te a yu a sidon, mi e luku en taki boi. No, mi gwel, i bun man, i bun. A kaw fu mi a nai kon ete. Disi, a o, fa mi e de span a o si. A nai kon. Efu mi bel en ete wan leisi, a teki a telefon of a, oi. A nai teki a telefon, a o kon ya. Hallo, baby. Betee yu a hallo baby mi. Betee yu a hallo baby mi. I si o langa mi e bel i. I si o langa mi e bel i. Kai mi a mi nen, kai mi a mi nen, kai mi a mi nen, na baby mi. Ya, yu kon a taki taki, paki lai, mi á wani moo. Baby, so snel? Ya snel. A snel. San ede meke yu á be e teke a telefon di mi be beli yu? Yu sabi taki a den sani de e meke mi de span. Aliki te mi e taki anga yu. Baby, a fila, boy, a fila druk. Boy, baby, no serieus. No serieus, baby. Ze, ye, kon mi taigi yu wan sani. Fila druk, fila druk. Pasi druk, pasi a druk. Gaantangi, mi e begi, mi á fii moo, mi ná fii moo, mi á lobi moo. Teki yu sani gwe. Baby, no serieus, baby. Mi taki teki yu sani gwe. Baby, no serieus. Teki yu sani gwe. Baby, serieus. Wakti, wakti, mi o soi yu serieus. A dame dya no serieus. Sabi, mi o wakti en. Yu o wakti san? Yu e gwe efu yu á e gwe? Te yu law, mi e puubei fu beli yu, yu ná e teke yu telefon, da yu e si wan mi wel kon ya so baka, da yu kon de ya so e meke yu gaan, baby, baby. Na baby mi ye, mi bali yu, gwe ya. So. Oi, Miguel. Mi o taigi en di mi o beli en. Alo. San psa, moeder, moeder, san psa? Miguel. Moeder, moeder, san psa? Taki nanga mi. Den boi taki efu mi á si Miguel kon so. Moeder, san psa nanga yu, ya, san psa? Mi kon direct, mi kon direct, mi kon direct. Pasa kon ya, na taki moeder dit, moeder dat, kon. Nenge tide kon moeder mi. Boi. Moeder, moeder, moeder. Miguel. San psa, moeder? Miguel. Miguel. Ah, Miguel. Miguel. San moeder e du, san e du? Miguel. Moeder, san e du? Ah, Miguel. Miguel. Moeder, moeder, moeder. Miguel, mama taki. Moeder. Miguel, yepi mi holi mi pangi. San e du, moeder, san e du? Yu e kii mankeri. Wakti, wakti, wakti. Moeder, wakti, wakti. Kon mi taki, moeder. Moeder. Vertel me, wat is gebeurd? Dus dan Miguel. Ma fa yu e holi so no? Miguel, mi be go a ini a sanka, ne mi e beni pikin. Ne mi san mi finga. Moeder, moeder, kom. Moeder, yu wani mi mma soso, mi mma skrabu. Miguel. Moeder, wat doe je? Moeder. San e du, san e du? San e du? Ná kon san yu e du, ná kon san yu e du, want a be aksi mi fu mi yepi. Toya. Toya. Mi e sweri. Sweri. Mi e sweri na yu sisa. Kon poti en sortu bigi bele gi mi. Kon niet van grote bele. Ik heb niks gedaan. Hiervan hou ik. Lekker slank. Hey, ná oli mi. Je gaat beginnen. Ná oli mi. Je gaat beginnen. Kon mi taigi yu wan sani. A ná taki mi á poi taki, a lespeki di mi abi gi yu tu, daarom meke mi ná e taki. Plus yu dati tu, a moo beti anga wan dagu, of wan sneki, of wan... Ná oli mi! Rommel, ná oli mi. Toya, mi nyan di yu e nyan. Yu anga Miguel tu man tu, un libi ya so, noiti moo mi wani, vooral yu. Miguel, na booko ede mi anga yu o seti. Noiti wan dei. Show. Yo, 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 yo. This is the original King Colony. Ya yere mi no? Get ready gi a Paras Media Show. Ala mun a ini yu TV. Live and direct. Ya yere mi no? Go and check him out. Cho! Hooker, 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 Hooker. Give them a big hand, give them a big hand, give them a big hand. Yeah, yeah, yeah. Ala sama, naki unu, naki unu, naki unu. Lespeki, lespeki, lespeki. Yeah, man. Big up, big up, big up. A groep tranga, bia. Efu mi frow kan sabi un bia sani de. Oi. Oi. Sa! Dan un doro a moment pe un o kai a big man kon a fesi. Kai a big man kon a fesi, dan un o aksi en wantu sani. Un de a ini a Paras Media Show. Un yere fa a wini en kon a fesi kaba daarnet. Dati wani taki den moo lawlaw sani ya un e fingi den kon a fesi. Un á e span nanga neks. San a bun gi TV, dan un o koti puu. Ma ya un e taki ala sani. Frei. Bika a man di un o taki anga en ya tide bia. A ya e yee fu mi. A no sabi taki mi na detective. Mi go ini ala den dossier dossier, ne mi luku ala den dossier dossier, ne mi saka den na la CAF, ne di mi saka den na la CAF, ne mi puu den na, fa den kai a kantoor na Faansi? La sous-préfecture. Dus ala den dossier mi hali kon a tapu. Dus nownow a kinkin un de. El Durando, Misi Jan Datman, the man of the show. Ik heb heel veel mensen mogen introduceren in deze show. En vandaag, voordat ik die persoon introduceer, heb ik al kippenvel. Ik mag geen kippenvel hebben. Ik mag geen kippenvel hebben, mensen. Ik mag geen kippenvel hebben. Vandaag ga ik introduceren iemand hier op de podium, te man, verbeter me. Het podium. Yeah, tide un o kai wan man kon a fesi, man. Nu al is hij een legend. Voor mij alvast. Ik weet niet voor jou, maar voor mij is hij al een legend. Call him in, call him in, call him in. Call him in. Met een hartelijk applaus. Baderman! Baderman, Baderman, Baderman! Legend! Arrêtez, parce que c'est dans ce rôle-là, ok. Yo, ganda la teke. Yeah, yeah, yeah. Oh là là, bon Dieu. Yo, DJ Mario, the youngest and the baddest DJ. Bring it up. Goedenavond iedereen. Ja. So, Bader, gi wi dika. Dan wi bigin. Fa e go, man? Ya man, alles cool, man. Alles cool toch. Bada bada ini a Paras Media Show, wan gaan switi sani. Ya. Alvast wi bigin gi gaantangi taki i kon, man. Ai man, mi doo pikinso lati, mi wani begi mi excuses ook tu taki mi nanga den bandleden fu mi ben seti wan sani baka a show seefi, sa taki te den man kisi a moni, den man ná e pee. San yu e taki? Ai, dan mi abi fu lon go a den boi fu mi, fa na e meke mi doo so lati, man. Oh, no, nee, yu abi bunbun sama pikin, a man poti en verantwoordelijk aan. Moo so de? Moo so de toch? Oké. Dan un gi pardon, papi si de. Bader, voel je vrij? Voel je vrij, pe un de a so. Mi nerveus wan pikin. Ya mu nerveus. Ya mu nerveus. Losse handen, wi e prei mi na so, wi e force la sani. So, Bader, wi bigin na a bigin. Wat is je echte naam? San yu nen, san yu nen? Mi nen na Mark, na mi nen, ma mi famiri naam na Abente, dus mi a Mark Abente. Mark Abente. Yes. Ya man, yu no abi slecht nen, Mark a woyo, wi e kai a sani na tongo. A e wooko. A e wooko. En solanga yu go a ini a woyo a druk, dus. Ya. Yu kai Mark, yu si a na Bader yu kai, kai Mark a druk. Druk, druk, goed. Ya man. Sama Mark mma, sama na en ppa, kai den volledige naam fu den kon even. Mi mma na Aluma Celia, dati a de moo mi mma, mi mma kon lasi libi. Ah, mi mma de moo, mi ppa na Abente Losen. Abente Losen. Ya. Dati na a famiri naam na Abente? Ya. Losen na a fesi nen? Losen na a fesi nen. Oké, oké. A gezin de, omeni pikin de, behalve yu, yu abi baala nanga sisa? Ah, un de nanga un neigi, mi na a laste wan tapu we. Yes, leuk, leuk kindje. Ya. Ya man, netjes. Sowtu kondee yu komoto, den kondee di yu komoto, yu abi den yusru? Mi a fu Pina Tyai mi, mi a fu Wati, mi a fu Langa Uku. Ya man. Famiri fu Bader de ya? Mi a Patasa man. Mi e wooko. Gaanga, ma go, boi, mi o aksi a vraag de ete. Sowtu lo afi? A lo dya ben to Pata. Ah, Pata. Pata of Pata? Pata. Pata, Pata. Famiri fu a man de ya? Ala den singiman fa mi sabi te wi e taki a skowtu taki a mi. A omu fu wan fa omu. Tide wi á poi taki fu ala sama si. Dan Badr, dan wi wani sabi, o man. Dan wi wani sabi san yu e du a ini a dagelijks leven, te yu weki a mamanten te yu dingi te. San yu e du baka dati? We, ala sama o go denki taki na poku. Ala sani na poku, ma mi seefi abi mi libi e libi ook tu. Sabi. Mi e tyai den pikin fu mi go a skowtu te mi weki mamanten, san fa tu mi suku seti ala sani alright a osu. Fosi mi step out. Te mi weki mi anga den pokuman fu mi, wi e taki a ini a puru fa u siibi, fa u weki, fa u de. Sabi, ala man alright. Dan mi step out a road. Efu wan sani de fu kon na mi, tyari na mi, dan na a begeleider fu mi digital. Dus mi abi wan lo sani e du, yu sabi. Mi go luku den famii, mi seti mi toli, mi abi mi privé toli e teli, san fa tu. Yes, is dati. Oké, nice. Ya, a bun sani taki den mamanten te yu weki den e tyai. Wi á be verwacht taki yu be sa e tyai den pikin fi yu go a skowtu. Ya man. Ya man, dus te un si un so tu, dan wi e bari kande, den man ya no e span anga libi. No man, trust the father man. Te yu wani gi wan bun voorbeeld, te yu bigin a osu fosi, fosi yu wani bigin a strati. Oké. Oké, dan pe yu e wooko, Badr, wan so, ya. Mi? Mi weti. Of yu e go a skowtu? No, Badr e go a skowtu. No, mi e go a skowtu. Yu e go a skowtu. No. So klasi yu du? Mi du laatste klas LTS. LTS. Mi na pe yu be. Oké, no, wakti. Oké, dus, ya, ya, oké, oké, oké. No, netjes. Dan wi o switch en go na a singi pisi direct. Ya. Fa yu bigin singi, Badr? Fa yu bigin singi, wan sabi a pisi de? Mi bigin singi, kon taki mi be kisi a inspirasi. A gwe a de a ini mi, sabi, a be de a ini mi, sabi, di mi go a skowtu, di mi bigin go a skowtu, mi kon kon a ini wan koorgroep. Ma a wan meneer fu mi den e kai meneer Pelan, dati a de moo. Na a man de te den be poti mi a doo te mi stowtu a skowtu, dan a man, a ben te kon moro. Na a man tyai mi wan dei go a ini klasi taki kon luku even, ne a sikiifi, ne a sikiifi do, re, mi, fa, so, la, ti, do na a bord, taki a ben te luku. Kande no wan sma no e si san mi e si. Ma te wi e singi a vlaggenparade, singi a volkslied, dan mi e yere fa yu e singi. Gaat dit leven voor me na. Mi taigi a man mi e si en meter, tapu yu ain. Sabi, ne mi bali en gi a man. Sabi, dan a taki oké, hori. Ne a taki so, vanaf tide, ala ten mi de bezig anga a koorgroep, mi e kon. Sabi, ma mi, te mi e singi te, ala sama bigin luku mi, si e kisi mi, dan mi e tapu mi ain. Sabi, soms na di mi bigin du sani ya. San fa tu. Dus na ape mi inspireer go a ini a keliki. Mi be singi a ini keliki ook tu. Mi be du mi sani a ini a keliki, sabi. So gemeente yu be bezoek? Bethelkerk, dati de a Nieuw-Weerd. Na ape mi be de. Mi be go, mi wini wan beker a stad, sende anga koorgroep fu a skowtu. Mi be go doo, sabi. Baka dati mi follow. Follow. Dus mi follow, mi follow kon. Te mi taki follow, mi á go na a se fu a rechten de moo. Mi kon tapu a dek, sabi. Un kon na a geloof pisi baka. Un kon na a geloof pisi baka. Dus mi be wani yere fa a singi bigin. Dus na ape a bigin. Ya. Ne di yu follow, ne yu bel kon, yu wani taki kon, yu ben wani singi wan poku anga yu. No, na dati. O, na dati telefon a be de ete. Taki dati, na a miti fu mi anga Koyeba a go so. Oké. Gi un dati, fa dati go, fa dati wi wani. So, a miti fu mi anga Koyeba, na drummer fu Koyeba, dati na Anto, Anthony Goldman. Na a man de, na a man de, a man anga a man de a wan neef fu mi. Si, dati soms te mi de a osu, te mi e oli mi sani a ini badkamer, dan yu yee mi taki Serki pasa, Badr, mi o tyai yu go a wan gaan bed. Na fosi dati mi be e singi anga Little Nosaru. Mi be go a ini wan crew fu mi de. E du mi sani, baka dati u be komoto go a, fa den e kai en, Mogi, den toli ya fosi snel. No, ya mi kon plan. Oké. Gi mi tori, gi mi tori. Little Nosaru, mi be go bigin. Bigin a groep de, ne u go a, u be go a rap battle. No lasi. Noiti. Yu sabi, mi be go anga initiative, taki te mi si den sama, solanga mi tapu mi ain opo en, a ná mi moo. Yu sabi, dus mi de anga a vrees, ma solanga mi tapu mi ain kon, te mi opo mi ain, neks man e sabi moo. Yu sabi, na wan, di mi kan taki na wan, na eigen ik fu mi e teki a baa, yu sabi fa toch. Oké. Dus mi nanga den man de bigin, un go a ini finale. Komoto a finale di un go, dan den ben teki Welcome Lakas kon a Saanan. Ne un go fu pe, fu wini a beker. Di un perform, di un kaba, mi o yere a sani, di e luku den team, ne a Gino Ravenberg kon baka pon, den taki: "Luister no, jullie hebben gewonnen hoor, maar luku, den man fu Abrabroki nanga, yu sabi, a rap battle sani, noiti Abrabroki, yu sabi, yongu yongu sani. Mi de dya, mi o gi wan moni, dan un hori a beker." San yu taki? Bika mi luku den man fu mi. Ei, pakti a team, taigi den man mi o vergader even. Mi go na den man fu mi, mi sori den man taki: "Ne fu luku ya. Sani na e go nanga Bali, ne. Kon fu un kasa moni. Kati dan un o teki a tweede prijs beker, toch un go nanga wan sani. Dan un o teki a tweede prijs, dan un o teki a moni. Ready?" Taki no span, taki no span, un o wooko so. Ma gi mi a tweede prijs nanga a moni. Den man e bali, hei, stop, oké, tweede. Teki un kon a ini weer. Ne mi ben stop, want mi p'pa ben wani mi e singi moo. Mi p'pa ben sori mi taki efu yu go na a sani de baka, mi nanga yu o abi. Ne mi stop, a sani, ne mi stop. A so mi kon miti anga Anto. Anto sori mi taki, ei, mi o tyari yu go, mi o tyari yu go miti Koyeba. Mi taigi a man Koyeba. Ye. Ai, mi o tyari yu go miti Koyeba. Mi ben fii enke wan echte gaandi gi mi, sabi toch. Ma kra, mi saki Anto na e kon teki en tu wiki, dii wiki, ma a man ya zomaar, a man kon hari mi zomaar. Si, a man kon bali mi baka taki o tyari yu go a oefening. Tyari mi go a oefening, un go miti Koyeba. Mi luku a man taki, sabi toch, a man ya wan fu den man, a man ya wan opvolger fu mi san e dirigeer, sabi toch, mi luku a man taki fa, san yu nen? Ya, a man na Bader, taki san na a nen de. Ai, taki san na a nen, mi taigi a man self made nen, sabi toch. Taki oké, no span, yu o holi a koro gi mi. Si, mi taigi a man oké, bun, ya de, yu bigin. Sabi ala den partij, te a man taki, ei, tan holi, ei, ya mi e kon doo. Sabi, a den sani dya a ben de nyanyan fu mi, want a alto nanga a sopran, a ini den sani de mi e libi. San yu e taki? Yu sabi fa toch. Na so mi nanga a man bigin. Sabi, eerste pe un teki a ben Bronsplein. A dei de wan pe langa sei fa yu si un bigin. Wantu man feti booko ala presi. Yu sabi fa toch, ma kra di un bigin. A so mi miti anga Koyeba. Pe yu miti anga Koyeba. En a ben wan eri gi. Ya man, briti. A man e taki san abi te, da si mi e kisi. Wada mi ya, wada yu tyari yu go ini a lotion. No hei yu tempo baka. No hei yu tempo, Bader. Omdat yu seefi sabi enke fa mi taki, mi go a ini den dossier, Bader. Ne mi kon si taki wan owru yari a Nieuwweer. Yu ben owru yari, wan owru yari yu ben de a Nieuwweer. A omen owru yari yu ben de a, wan fu den yu ben de a Nieuwweer. Toch? Ne yu wei den bakoosi, yu seti yu sani taki ai, tide yali. Ne yu kele na a skotu. Anga den bakoosi fi yu. Yu mi e taki gewoon, mhm. Ai, wowo. Ne yu kele na a skotu. Ne yu e lon, ne yu e bali yali o, yali, yali, yali. En skotu na fini sani, Bader, en yu sabi fu tu go doo wan model. Yu sabi toch. Ne yu misi fu. Ne yu naki mi dya bankan. Ne yu bali. Mama Angelina, eh. Mi bali mi mama, so mi mama e bali. A toli dya tu, Bader. A dei de mi ben teki wataa. Owru yari mi á be e fende, ala den owru yari mi a poku mi e pee. Sabi toch, a dati mi be fii fu du wan sani. Ne yu beschadigd, ya. A dei de mi oli slaap, direct mi go siibi direct. Bader. Dames, u verliefd na mi tapu. Sama verliefd na en tapu, soi mi. Yu verliefd toch? Mi mus taigi yu wan bijzonder sani fu Bader. Yu sabi taki Bader pisi lati lati a bedi, man. Yu sabi taki a man a taa dei a man stop esde. Bada! Bada, yu ben e go a Gombia. Yu ben lobi go a Gombia. Yu e go a Gombia anga den sama fi yu. No, sensi ten mi kon lasi mi mma, ne. Mi e go, ma u ben go a Oostwest. Ya, ma a ben. A ben switi, hè? Oostwest, ma ben sani san den e kai ini a vakantie a foto. Yu si over na over, wi abi fu go a go. Go a go. Ai, te mi e kon baka te, u bai skowtu kon si. Fu go a skowtu direct. Ai, direct. Èn dati u ben de anda te langa, dan u ben go koti polosi. Ya man, ben waka. Ya man. Ma wan sani mi wani aksi, sanede meke yu abi e aliki gaan baala, te a man taigi yu taki, na fa a de bun towe baa bader. No, na bader, ma fa den ben e kai yu, bada boi. No, buli. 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 Na fa. Buli. Buli. Na fa a de bun towe baa. Wo kele a de bun, dan mama ben bada, bada, ta ben man kele de bun. Dan ma fa a de, na fa a de bun towe, wo kele dan wo piki a sani na bun. Sanede a ben, of no, yu no abi piki. Da bader, na yu wani kele en, a e koti ala de bun towe. Ne en bader e du a sani fi en te. Ne a koti wan fu den bun towe baka. Ne now di a koti a bun towe, dan a puu den bosu tu na a bon. Ne a o go koti a bosu puu na a sani. Ne na a udu o fini fai. Ne na a gaan doi fi en a so a koti. Bow. Yu sabi fa a bali? Yu sabi fa a bali? Ooo. Bala bali, go ye fa i bali. Bala bali, go ye fa i bali. Na a bigi bala bali, yo, den kan singi, singi, na singi a kena kesa. Bader, mi sabi fu un kan go doo. Mi o gi wan laste wan. Bader bia fufuu di esi ya. Gili bia, ya so a man bada bada lobi nyan. Disi bader tu. Te a alisi kaba boli. U yee fu bonbon. Na wan sama na e feni a bonbon a ini a osu. Ya man. Favori. Te anga now mi á lei, si. Te anga now mi no lei, mi be dape ini den dossier. Ya, na a bala fu bader di e pee gi Damaru, u sabi en tu, u sabi en no? A man e pee gi Damaru, mi á sabi sortu instrument a e pee. Boi, sama gi a tu. Nyaman. Nyaman pe. Nyaman, nyaman a bonbon fu bader, brada. Ne bader wraki, ne san bader du. Ne a teki a kama, fa a be gili a be nyan anga supu anga kaabi, e teki en so. Wow, wow. Ne na a kanya teki, ne a e koti en gi en gaan baala. Nyan ala a bonbon, nyan ala a bonbon. Brada, no, den toli fi i di mi yee de tu. Den switi gi mi, den switi gi mi. Yo, dus mi e si so. Te mi e si ya, mi e si kon taki, ei, bader, wan echte switiman. Ya man, mi e si taki mi sa fosi sama bonbon ede. Oké. U go doo. Ya wan gaan popi o gi sani, man. Fa wan taki de? Wi á so e druk sani, dus tu taki ogii sani na fu kii. Ma dus na mate fu a sani san yu poi, enke te mi taki yu e pee futbal ogii didibi sani. Dati wani taki na yu e pee a futbal pasa fesi. Yu sabi? Dus yu, yes, yu na wan gaan popiman, èn mi wani sabi fa yu e go om anga a populariteit fi yu. Boi, mi o koli. A ya so mi koti a sani de. Mi wani meki a tyai mi go na a clouds a fata. Mi wani fu a tyai mi go a wan peesi pe miseefi á be o denki en. Pe te mi e waka mi e fii miseefi enke Gadu. Mi e fii miseefi enke wan normaal sama. Miseefi e teke bus soms fika mi wagi a osu. Teke wan bus, ala sama. Ei, ma dan yu no e teke bus. Te a dei a kon baka, dan yu e teke bus moo. Teke bus tu, sabi tu. Mi e waka, mi e du ala san mi man du, sabi, mi e waka frei, mi ná a no wan problem. Dus mi, meke mi taki, baderman bigin omen tenti maal moo mi. Ma ya na seefi, mi wani hii taa man baka. Sabi tu, te mi oli a mic, of te mi de a ini wan studio, of te u de bezig e meke wan poku, dati a bader. Bakadati, mi ná a man de moo. Soms mi e akisi miseefi efu a mi na a man de echt. Want soms den move anga den sani san mi e si, kande te un kaba pe den man seni video gi mi. Mi aksi misrefi taki fo. Sabi toch? Mi e fondo misrefi. Ya man, ai fondo. A man de, a na sefi, sabi toch? Oké. Mi e gi Gadu gaantangi taki mi na, a meke mi miti anga a man de wan dei. Mi respeki a man de, sabi toch? Baka Gadu na Baderman mi respeki, no wan taa man moo, sabi? Mi e gi Koyeba a taanga, sabi, enke fa Gadu gi wan man a wortu fu tyai kon gi. Da yu abi fu gi a man de a lespeki, ma eigenlijk na a man di abi a lespeki, Gadu abi a lespeki fu kisi. Ma yu e gi Gadu owktu a lespeki taki a seni Koyeba owktu fu tyai mi kon. Meke a kondee sabi sama na mi. Sabi, en a pisi momenti tu mi e gi Koyeba respeki to the max. Yu e si mi, bika den na a dadi, Zafata. Ma Baderman, mi e feni a man de. Yu sabi taki a sani de wan sani san mi e respeki fu yu tu. Dus taki altijd King Koyeba, altijd yu tan respeki a man, altijd yu tan ere a man, a man posisi, altijd yu tan gi en, a man posisi di a abi a ini libi, altijd yu tan gi en. A wan sani san mi bewonder fu yu sensi ten mi e si yu. Èn mi wani den sama naki wan ana gi yu fu a sani de special. Want a toli di mi ben gi yu fu Tayaobi. A taa di a man rei ini wan X6, a man taki fa mi abi a wagi ya, mi e gi na wan sama odi moo. Wai, so yu sa wai denki. A man taki mi e gi mi frow odi moo seefi, a ná taki man. Fa? Èn yu e taki anga ala sama normal. Ya, man. Ala sama e gi odi normal. Ya, man. Big up. Na seefi de den o dede tu. Ya. Seefi olo e go. Winsi den beli anga wagi, winsi den beli anga diamond, omen sani. A o nyan mi enke fa a o nyan mi a ini a baki de tu, sabi mi. Bada, wan pisi ten mi ben e go a Nieuweer. Mi ben si yu ben pasa anga wan musu anga omen kleur, ne faya faya kleur, a na LGBT tu. No. San yu ben e du a pisi ten di un kon na a geloof pisi baka, want yu taki yu ben losi keliki. Ai. San yu ben e du bia? San ben de a model fu a pisi ten de? We, mi ben teki wan taa wei. Mi ben go a ini wan christelijke Rastafarian organisatie. San den e kai 12 tribes, yu kan taki bijna den 12 tribes na den 12 pikin fu Jacob di Gadu kengi en toon a ini Israel. Dus na a wei dati un ben volg, te den man si mi a ini a model de anga a musu taki, ei, Badra, Selassie I e dini, taki so, mi e taigi Selassie I, a ná Gadu gi mi, Selassie I, ne en na a founder fu a sani san mi si mi e waka kon tru ya. Ka ala sama e waka kon taki yu kan dini Gadu, ala sama e taki un e dini Gadu a un fasi. Disi ya taki so, a wan leti fasi, dati taki so, a ná wan bun fasi dati. Mi ná e judge no wan sama. Bika a de a ini a wortu taki sama a yu fu oordeel wan taawan. Sabi, ma mi, mi e gi Selassie I, fa den man e taki en na ape, Selassie I, na a man de soi a teaching fu mi di mi ben waka na en baka taki kon ya. Without the Bible, no man can hope for salvation. Sondro a Bijbel buku no wan libisama ná abi fu ferlusu. Olo fa tu, dan wan taki a sama, mi tyai ini, leisi a ini, si a ini, biibi a ini. Na enke wan chapter a dei, ala dei wan ede marki fi yu wani sabi a tuu fi yuseefi. Yu sabi tu, a so mi e taigi ala sama san e waka a mi baka, yu si. Dus na dati mi ben, a wei de mi ben de a ini. Yu si. A dati. Oké. Ya. Oké, no, ma mi e volg a geloof fi yu. Ya. Want yu ben de a christendom, baka dati ne yu go a Rastafarian, ne baka dati ne yu go a Baphomet. No, ma san a Baphomet, tye? San den e kai so? Yu go a Baphomet. Bapho, mi ben yere den buku fu Bapho, dati mi denki a Baphomet, a ná so. No, te yu yere, efu yu yere wan man bali Bapho. Ben na enke, te yu o meke wan taki taki, ei. Woi man, woi bi woi ye. Yu sabi den wan de no, taki, nyan mi e koti de ye. Bafo. Catch me. Ma te mi taki Bafo, Baphomet, te ala sama e go klik a YouTube fu luku san Baphomet, ma o kon de ya so e promote Baphomet, da di dibi mi e kai kon fu kon kii mi ya. Ma da mi sa san den e kai a bun pasi anga san na ogii pasi, sabi, dus mi o meke dati noiti. Dus dan ben yu na fu kon a Gaza, ma un ben denki Gaza a wan keliki. No. Gaza lobi mi star. Efu yu kon a ini Gaza noiti yu o biibi, yu o denki a gaandi dibi san di we du. A na san di denki de seefi. Te yu kon a ini Gaza, enke fa un taki un na a Gaza team de. A enke fa un de ape, orde de. Sabi te yu kon, winsi E kon ala nanga unsrefi enke fa un de ape. Noiti wan dei mi sabi pe un go na ana. Winsi a man ya e taki, ei, yu so, a man de yu so. Yu sabi toch. Mi te mi abi mi stress, mi e tyari en kon a ini a ben. Mi e wraki te mi oli a mic, winsi, yu sabi, te mi de span. Na a mic mi e puru ala sani. Pasa nanga mi man, tide yu trei op faya tumisi, yu fa. Mi de weli dati no wan fu. Sabi, mi no abi ten fu kon gi man tori. Sabi toch. Ya man. De vraag fu weki pesi bia, pesi. Wooko. Dus geloof pisi, dan un go na a poku baka. Di yu kon yeba tosi ka. Nen yu toon wan sortu crèche. A wan man pori, mi sabi, a wan pisi fu a Bijbel de ini a, wan pisi fu a sani de ini a Bijbel. Sama, mi sabi sama, efu a David ben e lon gi Saul, of a Saul ben e lon gi David, ne a man go kibi a wan pesi. Ne wantu taa man ben e lon gi a seefi man we, ne den go kibi anga a man. Yu e kibi ka, yu á mu poti sama kon ape moo, den man o faya yu. Dus na a toli fu de. Wan man pori yu go a ini a sani. Toch? Ne yu toon crèche, ne yu yeepi ala sama, ala taa pikin pikin man di e singi, yu e singi anga den. San wani taki dati, san na a model? Wel, mi na fanafu a bigin mi teki en. Di mi go miti a man san mi be denki kande wan dei mi anga en be kan tan a podium. A man accepteer mi enke bijna a yu mi be e wakti. Yu sabi fa toch. Dan bijna te wan man, mi, wan swaki e de a mi te wan, mi á kan taki a na wan artist, of kande wan opkomende of wan soso man fa yu o kai en, mi á sabi. Ma mi nái kai en so, omdat a sama di e kon a ede tide, a sa san a kan toon tamaa. Soms yu e weiger wan artist of wan sama taki, ei, mi e meke poku anga yu. Dan kande wan ten, dan na a man de bosi te, taki, eh? Sama, a sowtu man ya? Sabi fa yu di o breki, ei, yu wani taki anga taki, ei, sabi a de ete. Mi be kon aksi taki kon singi a poku san yu taigi mi. Suma na a man ya? Noiti moo mi á wani si yu, boi, efu yu kon koosube fu mi tu, a kan e biibi taki a so wan man taigi yu so wan sani. Ne enke mi á si no wan man enke neks. Te den man kon a mi, san mi abi, ne mi o gi yu. San mi poi pass through kon miti yu, ne mi o gi yu, sabi toch. Ma du fu mi, a du fu mi. Ai. Na sabi fu den sama ya e si en, ma a sani ya seefi a wan sani san e pasa tumisi vaak. Son sama e puupi te, da a taa man di e puupi e kon a tapu, den ná e si en enke sama moo. Dus a sani san Badr e du ya no, pikin sani, na fu e si en. Ma taki yu kan teki wan pikin artist san e kon, da yu e singi mee anga en. Badr. Yu e singi anga ala den man. Yu seefi de abi ya. Mi á fusutan yu. Ete wan sani. Badr. Yu e singi fuu lobi poku bia. Èn mi á yee wan dyabu ete. Lobi poi. Lobi, a problem yu abi so man. Lobi problem, yu anga yu frow e fasi ala dei, we kwali, san, yu e singi fuu lobi poku ya man. Man beschrijf wan uman so. Fu libi anga wan uman ini wan osu, man beschrijf en. Mi p'pa be taigi mi taki efu yu wani libi anga wan uman, yu mu e gwili sito. Sabi toch, dus efu yu á poi gwili sito, yu á man libi anga wan uman ini wan osu, sabi toch. Fu tyai wan nen taki yu a wan man ini wan osu, yu mu man pasa ala den sani, sabi. Èn mi, mi e luku san yu á fini. Soms yu mu man luku fa sama e dwengi. Soms yu mu e luku fa testi a e testi. Soms mi e taki en fu wan fasi, ma ala sama, ala den uman di sidon anga den man di de ya. Son uman e de ya so, a dyamu abi wan man, meke a e teke wan man poti a osu. Son uman e de ya, son man e de ya, a dyamu abi wan uman. Ne a e teke wan uman poti a osu. Mi ná o taki en fu wan fasi, sabi toch, ma a e pasa fa. Ná o koli, dus a uman, mi e si fu, èn mi e taki fu, èn mi ná e kibii sani. Efu yu wei wan sani kon, mi anga yu o go a wan peesi, mi á lobi en. Mi o taigi yu, a soseefi mi o taigi taki man, te wi wei wan sani kon miti a plisi, taigi mi, ná fika mi meke u go anga a tan de a ini sama. Sabi toch. Dus mi a so mi e wooko, mi man beschrijf a uman, mi e si fu, mi tyanga fu, sabi toch, mi guli fu, mi du fu. Ai, mi du fu wan man stier toch, yu sabi, dan wan lo buya sani e pasa. Ma yu e fon uman? Fosi mi be e feti, mi á be e feti, mi á be e fon, mi be e feti. Na kiko fu? Ai, wi e feti. Ma yu be taki, mi sabi wan poku ete, a eerste poku di un leki sabi. Ne a taa man fi yu taki a o fri dyapu, a o klap ne. Ma te yu e singi, yu e taki, san yu e taki, yu e taki wan taa sani. Mi e taki mi ná fu naki wan bun faya klap. Ook tu mi ná fu gi wan bun faya klap. O ya, koni, san yu camoufler, trouwens, yu bedoel mi ná fu naki en. Omdat a fasi fa a man taki en de, a ná so a man e bedoel en ook tu. Sabi toch, a tyari sani o poli kon a ini a man, so yu de. A man, bijna te yu aliki a poku singi taki, mi nanga uma de feifi yari langa bun strak. Ma uma luku uma, mi no abi fu du dati. Ne a kon a baka. Ma uma luku uma, mi no abi fu du dati. O naki wan bun faya. Ya, ya. Ma efu yu e ferstan a poku, yu mu aliki en kiin, sabi. Adu, adu, no. I boi, i boi, yeah. Toch? Brada, ma behalve ala den lobilobi poku na ape, di e meki den uman e fii bun. Yu abi poku tu di mi e poi daai a ini mi wagi. Te mi anga mi schoonmoeder e go a Nickerie, mi e poi daai bepaalde poku fu Badr. Badr e bluff tu. Badr seefi e singi bolofu poku den sama. Bolofu. Dus, yu anga sama abi toobi, Badr? Plus, winsi yu anga a man abi toobi, mi anga a man no abi toobi, te mi aliki poku mi no yee san yu anga a man abi. No. Badr, yu anga sama abi toobi meki yu e singi bolofu poku? Wel, mi anga no wan artist no abi toobi. Efu yu e yee wan sani, of yu e si wan sani, a den man abi toobi anga mi, mi no abi toobi anga den man. Bika yu sabi toobi anga wan sama. Dati yu anga a sama de waka, den miti kon, dan wi e pasa useefi kon, enke neks sa pasa. Dan wi abi wan sani. Mi, efu mi abi sani anga yu, taki mi abi sani anga yu tuutuu, yu á man kon pe mi de. Bika mi o defend miseefi. Ala ten mi si mi abi fu holi wan sani of du wan sani, bika mi á sa san yu denki. Da a sani san yu e aksi mi ya, bijna, enke fa mi e taki en, mi ná abi sani anga a man. Efu yu yee wan man abi sani, of a abi sani, na a man abi sani anga mi. Plus, a ini a sede mi e defend miseefi. Mi be rap fosi mi singi. A de a ini mi, ma sabi toch, mi be si enke te yu e singi, singi, yu de a meisje acteur. Na crew fu mi di mi be teke wan, a be sabi sani, u be de faya. Sabi toch, dus a sani de, mi e soi den man taki a de a ini mi tu. Efu yu yee mi rap, pataka, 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 a de a ini mi tu. Ala nyun style di yu e yee ya, a enke te mi be o rei go a wenki go bai wan bele kon. Mi o koli mi star. Ala sani de de a ini mi, dus ma mi kisi taki, mi kisi a reggae, omdat a ini a reggae mi kan taigi yu wan sani di o go dipi a ini. Sabi toch, mi kan touch ati a ini wan moo safi poku. Orgu e pee, kande orgu wan pee, gitaar wan pee. Sabi toch, just moo, te a moo safi, a moo switi. Oké, oké. Want ya, wi e taki enke fa den sani de. Dus wi e kibi sani. Dus yu anga Karma na neks? No, mi anga a man de na sani. Na koli. A ini a tuu fu mi ati seefi, mi o taigi yu a tuu. Mi anga a man de ná abi sani. Ne mi e taigi enke fa mi be taki, mi á wani herhaal. No, yu ná abi san herhaal, yu wani yu abi sani. No. Toch? Ne mi e taigi. Enke fa mi, toch mi e herhaal en baka taki mi anga a man ná abi sani. Efu yu si wan man e abi sani of wan man e du wan sani, na a man abi sani anga mi. Ai, wo. Bijna wan sani, wan regel di mi yee, di mi denki taki a Badr, a man ya musu e taki masra. Kon mi denki. Ai, wo. Ye, Joe Balen a publiek, ye, Joe Balen a publiek. San a man singi baka ya? A yu fele fu kon a ini. Oké. No man, ne dyape. Ai, wo, kon. A style di yu e singi, a ná fi yu, a fu mi. Na gewoon yu fini a sani. E sani de be de a ini. Bika mi be de a ini wan bus a Rangu. Mi be pasa go a sani. Mi e de a pisi de bali. Ne mi yee wan man taki, oi, a big tune a man e taki yere, na big tune. Big tune e singi precies leki a man, ini e law. Kon na wan tra style. No. A ná big tune e taki. Tide einde fu a dei, yuseefi e sabi big tune na mi boi. Big tune na mi baala, big tune na mi pikin baala dyape, big tune. Ya man, abi wan style, dan wan sama e gebruik en so, a ná wan style yu abi. A style fi yu werk. A style fi yu. A style fi yu a niksi niksi. Yu sabi fa toch. Sanede meke yu o du Celine Dion na? Ne yu waka toch. Sanede meke yu o du R. Kelly na? Sanede meke yu o wani du wan man na? Fa mi de ya mi e du sama na owktu. Mi e aliki soul, mi e aliki den sani de, mi e wani aliki tyari, mi wani go moo hei, mi e wani ala sani de mi e du. Enke fa big tune e du na ape. Mi ná e taki en, mi e meke den sama taki en. Sabi toch, big tune, a mu tan go taanga a ini a sani san a e du. A man mu tan wooko doo a ini a sani san a man e du, bika enke fa a de ape, a e switi gi mi. Mi ná o koli yu, tuu fu mi ati, mi ná e fii wan fasi. A e switi gi mi, o plaki mi e si taki mi de bia. Te a man te mi tyari, mi te taki sete moo bia. Bali sani, kon bali sani. Winsi mi á de ya moo, taki kande mi teke wan trip even. Bigi tune tan anga a sten ya. A sten fu mi, anga a sten, anga a model a de ete. Ya man. Oké, den fans e wani sabi, hè. Yu anga Karma na toobi, un na neks. No. Ma mi o koli yu, un singi poku fu un sama. Yu anga a man e singi poku fu un sama, man, fu den di e pasa ya, wi e yee neks moo makandra. Yu anga a man e singi neks moo makandra bia. Omen poku bia. Kon singi wan fu den, kon singi wan fu den. No, mi e feegete den poku bia. Cameraman no wani singi na show dya. Karma dyamp gi wi ete. Fu mi a dyamp gi wi ete. Ma na no, ma na e so no, man. A poku e taanga enke ogii sani bia. Ma Gadu sabi saide meke ala sani e pasa. Dus a pisi de, wi o fika en gi yu. Ma den publiek, kon ala sama di de ya. A sani di den e wani sabi graag, taki den boi de ben e singi so fu un sama, san na a bruya. Ma efu bruya no de, dan wi e wakti a volgende track, want dan a o switi gi wi a yesi. A basi seefi o bali. Towe gi den. O, den dape. Ai, so, wi e go moo fa, Badr. San yu bereik anga a poku, te anga now? Maxi, yu sabi toch, den maximaal san yu bereik, yu wini award, san yu bereik, behalve award, san yu bereik, no. Omen sani de. Te mi e taki bereik sani, mi á wani taki about award sani. Gi mi toli san ede. Ai, mi ná e teli award. Meke mi taki en so, mi á wani verdien sani. Mi á wani sama gi mi sani. Gadu e gi mi sani. Ya, man. Gadu na ala, solanga mi kisi wan nyun heights. Belangrijk moo den sani de. Plus a sani san mi e du, sama ná o man du enke mi. A fu mi disi. A so mi kai miseefi tyalanga taki, sani san mi e du ya toch ya, a fu mi disi. Tyalanga miseefi, wan pikin man o meke of san o pasa. Mi si miseefi a ini a man of mi si taki a man e du wan sani. A enke fa yu pau taki, ai na mi boi. Toch? A fu mi disi. Disi a fu mi, sabi toch, ma mi ná e luku den sani de. Mi de meke mi taki, a den fans seefi o beslis. Meke den sama seefi beslis. Ma den feni wan sani no. Ma den poku de. Mi e yee tu, ma mi e go ini den sani de. Efu mi feni en mi teke, efu mi á feni en tu. Mi e preiti gi den man di feni en, i sabi fa toch. Ya, man. A sani, solanga wan man e feni a sani, solanga wan man e sabi toch. Ala man mi e gi props, ala taanga ini, ala den wooko san den man e du, i sabi toch. Ya, man. Ma mi ná e, mi e go, efu mi feni en, teke, efu mi á feni en. Sabi toch. Netjes, Badr, wi o go na a einde, want wi si taki boi, den vraag fu yu ben fu wi e bia voor het eerst, mi holi en so langa. Ma omdat yu seefi sabi, wi abi furu fu aksi, man. Echt, wi ná abi en kan yepi, yu na wan fu den pilaren ini a poku. A fiiman poku sani, yu na wan fu den gaan pilaren. Di a tempel booko, san den man towe, san den man towe si fu a tempel booko, wan fu a langa obiman. Wat de Simpson. Na, na. Ya toch, dus efu wan, den man e kisi yu efu yu wesi bia, omen problema ini a kondee ya. Ala skowtu e tapu, Nationale Vrije Dag, ala man e de a osu, man, Badr. Tabegi gi mi bia. So yu e du? San den man e du? Mi de tabegi, sabi toch. San yu Gadu e gi a libi. 100. Ah, Gadu e gi a libi, Gadu e teke a libi, sabi. Mi wani mi sili de a wan switi peesi, sabi toch. Wi, meke Gadu gi mi a libi, bika langa libi, langa si sani. Langa libi ne en na moo gudu sani, ne en na moo sani. Bunbun sani fu abi. Ya, man. Solanga yu á de ya moo, yu kan abi 10 miljoen, 1000 miljard, kai kon enke fa den takataka. Ala den takataka, ala den takataka ya, sama yu á be wani. Yu o kobroiki den. Dus te yu abi libi, moo switi. Un doo a laatste pisi, mi abi dii poku di mi o singi anga yu, Badr, efu yu no sabi den, yu abi wan problem. Efu yu kon ini a programa ya, dii gaandi poku. Omen yali yu be, wan aksi, Badr, omen yali yu abi, man? 12? No. Mi abi 29 yali. Ai. Mi abi 29 yali. Tye, wa koli, disi a mi yali seefi di ya buku. Ai. Abu ye baba, taa fasi a de, ala man abi wan yali, a man abi 29. Sabi toch. Fu sete di Badr e singi, a no fasi a don 29 yali. Ya toch. A sani ya, a kon fuuku toch. San kon fuuku tumisi. Ai. Ni ya be taa fa a de. Ai. Toch, dan mi o gi en tumisi gaandi, want dan kande a sabi den poku. Mi o gi en leti ya. Ma fosi u go na den poku. Gi wan laatste wens san yu abi, wan sani san yu e winsi ete fu bereik nanga a wooko di yu e du. Boi. Na wan gudu yu man wani abi. Sabi toch, bika te yu gudu, problem e mus miti yu, sabi toch, ma te yu abi, yu de kownu enke soma di abi, da a man e de kownu enke mi nanga yu ya. Da a man abi sani. Sabi toch, ma a guduman o kon e soi yu taki, ye, mi gudu. Yu no man doro mi. Mi gudu bia. Laki a man abi, ma yu si toch taki, hey, kii mi. Sisa di e kai gudu boi. Te yu go soi pe mi e tan. Na dati, sabi toch, mi wani bereik wan, sabi toch, mi wani miti nanga wan lo weledeman san mi e si. Yu de mi e luku a YouTube taki, mi sa wani miti nanga den man ya. Sabi toch, mi gangan legend, ma omen man di mi e follow kan ini a systeem. Sabi den Jamaican di mi e luku ya, mi kan miti nanga den man de ala dei, sabi toch. Mi kan miti nanga den man de. Winsi a show e kon, winsi a mi seefi wani teke wan trip. Ma mi wani reach taki go miti nanga den, miti nanga a blok seefi. Sabi toch, go miti nanga a blok. Taki fa den man e taki teken san yu á wani luku, taki a so den e teken. Fa a teken e teken seefi. Kon luku. Sabi toch. Efu na wan tyaipi moni den man o gi mi, a e taki wakti, da kon teken, na mi o go a Saanan. Dan o gi mi wan pisi moment, dan mi e kon baka. Te mi kon ya, mi taki seli pasa, dan o kon ya mi a moni, dan mi de a kawai. Toch? Ai, wooko. No, nee, ja. Ja, is dat. Moo so a de. Un bigin gi Badr wan, un bigin gi Badr wan. So, den poti a kees ten fi i, bika wi o singi now. Efu yu á sabi den poku, kan de a ini problem. Fa yu meke mi e fii wan fasi, komolo yeye, komolo wawaw. Utu a dati. Omen yari a man taki a abi, man? O, a abi meke ete bia. No, ma boi. Komolo yeye, komolo wawaw. Komolo yeye. Fa yu meke mi e fii wan fasi. Komolo. Boi, ya koro kaya. Mi o piki toch. Ma na bia. No, no, mi o kon pai nyan aliki, mi o kon na aliki moo. Bika kande ya be aliki, aliki bia. No, be aliki, aliki bia. So boi ya tan. Mi lantya mi be lobi toch, lantya. Lantya be lobi. Fonsyo. Wi sa wantu wan ivo. Ya. Sabi toch. Uru ma dya ya model. Kande opo en. Kande opo en. El, wel, skowtu go bel, teki telefon, dan na skowtu go bel, i denki taki. Petrol Hotel, buyaka, buyaka. Bo, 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 bo. Hey, mi artist dyape. Hey, a big up Dyuka Lawtya, Bagadu. Noiti mi ben si taki a man dya Dyuka boi. A ten ben fertakti a man wan busu wan, sabi toch. Wan kudu, taki i sa wan ala wan kudu ya, wan dei ya, wan dei taki, taki wan bigi wan. Faya ye. Fa, so folo kan ya man. A Dyuka boi, mi abi tan san. A Dyuka boi. Ma mi go nanga den nenge, den ke mi teke so. Ya, oké. So, ai, a man na nenge Dyuka. Ma dan ook, mi aba baka bia, i sabi den babale. No, aba. So, a laatste, efu i sabi en bia, mi e pai. I sabi a disi, disi na ya mi o go puu en bia. A goontapu e daai so, mama. A goontapu e daai so, mama. A goontapu e daai so, mama. Mi ben sabi wan meisje Dorothy, a ben libi na Mongo sei. Fu bori wan patalisi no, a no ben man du. Soso fu waka taki sma sani na di na ben wroko. So wan uman noiti mi no man fu libi nanga en. Bigin fu lon na yesi waka na so na libi de. No meki no wan suma kon taigi fa yu mu libi. Sabi ala. Fu ya. Ma man e kon baa, mi sabi a poku de, ma mi á be e kan tyari wortu fini fini. No, mi tune. Yu abi tip. Ma mi abi, yu abi tip a osu wan. Na plat sani ya baka. Ma 29 jaar plat, man. Efo. 29 jaar a 19. Ala sani de mi kon go. Sabi Radio Koyeba a sani de. Baala be e wooko a Radio Koyeba. No, Radio Koyeba a bandje, den man be abi den. Radio Koyeba SDO. Este. Este den man kon, a yu a cassette bandje e poti dyaw, dyaw, dyaw. We, mi sabi Paula Bena. Mi sabi Paula, mi sabi Paula de na ini wan, Paula Bena, meneer Paula Bena ini wan jogging. A ya man be e pee bal gi a, oké, a team fi en. Ma den man be e wini. A sabi. Man, give it up, give it up for Badr, Badr. Thanks, thanks. Baras Media Show. Ya, dus nownow de, mi kmoto a tapusei, mi doro Nina foto. Dus di mi doro Nina foto nownow de, dan mi e yere omen sowsow sani, dan sowsow, dan so mi no. Dus, ma dati nanga lasi di mi luku, di mi volg, dan mi e si dati nownow de. Na Paras Media so yu mus luku ini yu TV. Ala eind fu a maand. Mi e tyaki yu. Navant, navant. Bada, big up yourself, man. Wel, a yuru syatu, hori en syatu. Un sabi taki mi de a comedy, dus wi o lafu pikinso. Zijn jullie ready om te lachen? Oké, mooi man. Dan mi o bigin na den heri fu mi dya, toch. Faya man, yu a frow a oso? Yu na frow. Gi, yu a frow. Ma wan pikin meid mus de toch, wan sani mus de a mindri. Of yu e luku manengre? Taki nanga mi, yu a frow, wan meid de? Yu e go a skoro, ma wan meid mus de. Winsi wan yufi, yu no e luku yufi. Ma no kba nanga spotu, man. In ieder geval, wan frow noiti no e kari yu leki manengre wan bigi bigi man. Mi lei. Puru en na mma, poti en na mma oso. A no e taigi yu taki dank je pa, je bent een bigi bigi man. Noiti. Wan moment de, pe a sma o kari yu ini en libi taki ei, yu na wan bigi bigi man. Un sabi san na a moment dati? Mi mus taigi yu? Go, suma de, suma nen? Dringi drungu tide. Go a oso. Dan yu plasi a bedi, dan yu o piki mi baka. Yu bigi bigi man, luku a morsa reis san yu e meki. Wan leisi nomo. Yu sabi fosi sani ben moeilijk pikinso, hè. Maar nu is het een beetje makkelijker. Fosi te yu mus suku wan meid, boi, yu e sidon nanga woordenboek. Yu e go a toilet, yu e go nanga wan woordenboek. A no now yu e kon, yu e suku wortu. Yu taki boi. Of yu e arki poku, yu e vertaal. Mi sabi toch. Ma leki mi ya, dan mi e bel yu. Dan mi e taigi yu taki baby, if you will be gentle with my heart, then I will be always your sweetheart. With you by my side. Dus, thanks gi den man leki Bada Bada. Dankzij den man meki mi ben feni wan pikin meid. Ma dan mi e arki den man poku toch, dan mi e sla den wortu op. Dan mi e luku taki boi, san? Disi moeilijk pikinso, fa mi o taki nanga a pikin dya? Mi e luku a pikin bijna 3 wiki fosi mi taki nanga en. Mi e oefen, mi e tnapu ini a spiegel. Goedemiddag, no, a fout, san mi o taki? Hallo schatje. Ma now, yu tnapu tapu a corner, yu si wan pikin. Popsi, arki even no. Kon gi wan pikin tori even no. Fosi yu denki, bingo. Terwijl fosi, dan yu e kon nanga wortu van baby. Als ik in je ogen kijk toch, dan zie ik mijn toekomst. En in mijn toekomst zie ik jou. Toen God je maakte toch, heeft hij eerst aan mij gedacht. Dus yu sabi toch, yu e creëer a model, yu e kon nanga wan lo wortu. Terwijl now den pikin man fu now, a gersi leki un meki en makkelijk gi den man. Bun snel, lawlaw. Omdat a gersi leki a meid srefi abi wan firi kba. Èn fosi den meid fosi, winsi a sma lobi yu, yu o ferseri brada. Yu e print woordenboek, yu e bai Kunen, yu e bai Prisma, yu e bai te yu weri. Yu e creëer wortu, yu srefi taki, disi moeilijk pikinso. Èn yu ben de clown. Wan manengre fulltime job na clown zijn. Yu mus entertain a frow toch. A frow mus e lafu. Is ze boos, moet ze lachen. Is ze blij, moet ze lachen. Is ze verdrietig, moet ze lachen. Dus winsi san a e du, ze moet lachen. Jij bent altijd die clown, brada. Maar er zijn geen kleintjes hier toch, un tapu yesi, hè. Maar er is één keer waar zij die clown is. Dat weten we allemaal, hè. Te a sma knapu, en je bent in die bekkie positie. Cameraman, dit is op tv hier, hè. Je bent in die bekkie positie, dan staat ze voor je. Dan sta je daar zo, dan hou je er. En dan ben je bezig. En dan denk je van, oké, dat was niet zo moeilijk, hè? Nu ben jij die clown, hè? En dan kijk je echt in de spiegel. Yu sabi, meestal yu e go na den camera toch, want spiegel dan loktu, spiegel dan sei. Mi o gi wan orsi yere, want dan wan owruman toch. Dan un knapu ini a spiegel, dan wi e luku. Ja man, dit was niet zo moeilijk, hè? Het heeft wel een tijdje geduurd, hè? Huh? Die tas die ik gisteren gekocht heb, hè? Ja man, dit verdien ik echt. Yu sabi toch fa, ja man. Dan yu e firi taki, ei, a no zomaar yu ben wan clown. Want ini a neti, a sma na a clown. Maar ja, het kan gebeuren. Dan gaan we terug naar fosi en naar nu. Vroeger, dan yu de, yu na pikinman, moeder stuurt je naar de winkel, yu e go flexi, yu e drai kon baka. Yu sabi toch, yu denki taki, oké, pikin tori, kan yu plei bali doti doti. Ma now te yu e go a wenkri, yu e seti kon. Want yu denki taki, boi, anytime mi kan miti nanga wan sma. En uman dya wan playboy lobi pikin meisjes, yu sabi toch. Mi no denki wan man de dya sa lobi manengre. Anyway, efu yu de dya, big up yu tu. Big up yu tu. Un rasta no de nanga model, un no de nanga model, ma un no e blame yu, na yu model. Yu sabi fa toch? Mi no de nanga model. Mi denki den man fu mi de G fu mi no de nanga model tu. Dus dan yu e de fris. Dan kande te wan man trapu yu, yu wani fasi nanga a man, of yu go a wan dansi, wan man doti susu. Yu a wakaman. Ma noiti yu no plei wakaman gi wan man, dan yu si taki boi, na wan kans mi e teki ya. Dus yu e tapu en gi a man toch. Mi man, yu de ernstig yere. Ma dan a man no wani a probleem. A man de leki wan bader model, yu sabi toch. A man na neks nanga yu, ma yu abi wan sani nanga a man. Dan yu e forseri, yu e denki taki yu na wakaman, sma e luku yu toch. Èn no wan sma no e hori. Sma e luku en, yu e tapu en gi a man. Mi man, yu de ernstig yere, yu sabi un biri mi bai a pata. Yu sabi fa toch, yu e tapu en gi a man. Ma dan plotseling, a man kisi wan helder moment, a man drai, dan a man opo en sten gi yu now. Dan yu si taki boi, san mi suku? Mi trapu yu, dati san? Dati san yu o du? Den e luku taki mi man, boi. Sma no e hori yu, yu e drai luku fu sma, yu e begi fu sma hori yu now. Terwijl di yu ben rigeri, yu e pasa taki yu e tapu en gi a man. Èn dan sortu fa dati a man bigin rigeri, dan wan man bari a man bijvoorbeeld taki, ei, John, sabi san? No, a pikinman dya e weri mi ede. San? Ei, John, kon yere. Yu wawan dape. A de naki. A mus stop begi now. No, bigiwan, mi no ben bedoel en so. Yu sabi fa den sani de toch, kba. Boi, bigiwan, kon taki ferstan unsrefi. Den man no wani taki moro, brada. Yu na tapu lon yu de, tapu dili yu de now, den e pasa taki boi. Klap kan teki mi. Dan mi abi wan oplossing. Altijd mi drungu. Yere, mi no bun, mi mama ben bari mi taki so mi no bun, yere, den sani disi e poti mi a problem, yere, mi no nanga den sani disi, mi no lobi problem, yere, brada. Yu o bigin e krin, want yu sabi taki bunbun siki kan ati. Abaras Media Show. Goedenavond, mensen. Mi de kai Nugget. Mi tampu ya fu du a promo. Nugget. Dati mi start we taki so, we taki yu feigeti a ketchup. A nyun film fu Ganda e kon na doro kaba, Meidman deel 2. Efu yu wani bai en, yu kan contact wan fu ala den, yu ben wan lid fu Paras Media, of yu e bai a Sunil's DVD shop. Un de bezig nanga wan nyun film tu, Paras Media in samenwerking nanga Awanya Little Loba. A film na from nothing to something. Dus from nothing to something. Un mus ready gewoon gi a wan ape. Yu sabi, mi sabi taki a o de wan gaan sani baka a ini Saanan. A presi pe un de ya so a ATM Mini Mall. Ya so efu yu wani bei uwii, yu si a uwii dya mi de ya, kanya fanya even kaba, ma yu mus bei en. Yu wagi tyoboi, ben denki taki boi mi mus go tyari foto ofu tyari Lelydorp of kai kon. Yu no abi fu booko ede, yu e kon leti ya so, yu e tyari a wagi fu yu kon. Den e san e kai gi yu silita. Dan yu e rei go piki a pikin uman, efu a sama yu ben o go miti, efu a miseefi yu ben o kon miti, yu e rei kon miti mi, bika mi á lobi tyobo wagi. Oh, a yu abi butiki ya tu, efu yu wani bai koosi, kanya yu koosi, yu kon, a ne, yu á lobi en moo. A CD fu Bata ya wi anga Durando, efu yu sabi a singi fu boi, bos poka ini ala den wagi wa ye. Ei boi. Mi kan du wan sani o, ma den e bati, ma mi kan nai singi. Ma a CD de, yu kan feni en tu, yu kan miti Taya wi, Durando, kai kon ipi wan. Den leader fu Paras Media, dan yu e feni a CD de. Efu yu abi wan sani fu promote, yu e bel tapu a nummer 8561169. Of ibi wan fu den gaandi felon fu Paras Media di yu wani fende, bel tapu a nomru de, da yu de zeker taki yu o abi en ini yu oso ini. Disi ben de Nuggets, te wan taa leisi baka. Paras Media Show. A show ya so tawgri furu. So tawgri sama e de a ini a show ya so. So, un doro a laatste onderdeel fu a show. Pe un o kisi a poku fu a neti. Switi poku gi yesi. Efu yu wani yu e dansi, efu yu wani yu e tampu, efu yu wani yu e dyompo. Poku a poku tapu. Are you ready? A boi ya tyai singi tu. Bena a ben wani taki fu fa a boi ya e singi, e boi. A boi ya, ala den poku di a e bigin, dan a man e singi wan, a man abi wan pisi e singi a ini ala den poku. Ala den poku, no wan poku a bigin anders. Si mi ya, si mi ya, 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 a e tapu, den ben si a e fa un si. Dus tide neti un o yee, si mi ya, si mi ya, ya, ya. So, are you ready for one of the youngest artists uit Mungo, het bauxietstadje? He is right here in our midst. He is here with his manager, the one and only 12 Tribes Alex. Call him in, Sholiki Murray! Hello. Ya, ya. Ya, no, mi gala de fans fu Paras Media na fesi, sakata. Ya, big up a hii Paras Media. Aye. Yo, DJ Mario, the youngest and the baddest DJ. Aliki, liki. Yu na e put ya na e tell mi hello. I sabi o langa di yu gwe, mi na e komoto. I singi gi mi hello. Mi mete switi bosi fi tya de opu. Mi so ye ari de. I sabi e popu ya no taki de. Yo, DJ Mario. Oi. Liki, liki. Sete di kwe. Yu na e put ya na e tell mi hello. I sabi o langa di yu gwe, mi na e komoto. I singi gi mi hello. Mi mete switi bosi fi tya de opu. Mi so ye ari, baby. I sabi e popu ya no taki ye no lobi. Ye du mi yere mi go teke mi de kopi. Ye teke mati baki no wa yu de lobi. No, no, mi de wan chako mi sa ko luku yu. Na wan fi fele mi male si mi piki somo. Yu no waka ki mane fi ye ke mi ati. Sa si mi ke kadu ma fito mi piki somo. Piki somo. Sa de yo ani fu komoto, komoto. Ata im ala te mi gwa sa fi ai fi ye kata o mane go. Taw man e go, baby. Saide a yu wani fu komoto, komoto? A taigi mi ala ten mi go a sati, a e si enke taw man e go, taw man e go, baby. O den kan boi fa den wani, si papa den wani. Efu mi taki a yu, baby, a yu mi lobi. Presi no de ya fu oli wan uman di mi a lobi. Ala lobi fu mi a yu, mi stop teke pon. Ya tan so, baby. Aha, mi no man libi, mi kan go. Jij bent de only one in my heart. Mi sa dati a yu mu teki. O baby, sete mi gwe, mi wasi anga wan wata, ye mami e go. Ala mi hii siki e go. Paki ala lai komoto a ini yu osu. Fi yu e kan einde fu a libi fu mi do. Enke a libi fu mi do. Baby girl, dan e kon osu baka ye. Dan e kon osu baka ye, bika mi e misi yu. Saide a yu wani fu komoto, komoto? A taigi mi ala ten mi go a sati, a e si enke taw man e go. Taw man e go, baby. Saide a yu wani fu komoto, komoto? gi mi ala ten mi e go a sani, ai fi en kan taawan mi e go, taawan mi e go. Baby, hello. Yu sabi o langa di yu gwe, mi na yu e komodo. Ai singi gi mi hello. Mi meti switi bosi fi tyari de opo, tyari de opo. Yu lobi gi a hii Paras Media. Yu big up gi ala bakasei dape, waterman, yu sabi fa to. A tai wi. Yeah, tapu tempo mi de, mi si kengo. Sama nai moi so, a moi fi de so natural. Go moi so special. Ke bigi ke diamond. Mama tutu mi kai. Hey, bika ya mi baby. Tele mama chérie. Yo, DJ Mario, young sir. Aye. Ya big up Pole, dati ya wi ya, ya. Yeah, man. Tapu tempo mi de, mi si kengo. Sama nai moi so, a moi fi de so natural. Go moi so special. Ke bigi ke diamond. Mama tutu mi kai. Ei, bika ya mi baby. Tele de mama chérie. Itali mi di ya kimi. Seta we suku du fu madomi. A man poli poli sani. A disi na mi ne mu tyari. A nai meke poli te mu du ani. A lobi fa uma ya e bomi. No kai na, no kai damo. A switi gi mi te mi anga en de sama. Ya mi orsi ben saka yu mama. Be fu mi te mi anga yu holi waka sama. Ala dei, ekte mi lobi yu damo. Kon libi si tyo, mi wani stress mo. Bika yu de so special, so meki a yu mi kala lobi fu luku. Ya ka yu lobi, meki a yu. Ya mi la kon tya pe seko. Mi na uko, ya mi loli. A ya mi ya ka de kita kita mo fende yoli. Te mo ya ka wisi anga de yoli yoli. En tapu yu no ba u. Ya mi tali. Mi na un luku sama, no holi sani, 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 mi sabi. Sani go suku, mi sabi ete, sabi ete. Bika ya mi baby. Tele de mama chérie. Itali mi di ya kimi. Tete mi suku du fu madomi. A man poli poli sani. A disi na mi ne mu tyari. A nai meke poli chopu dani. A lobi fa uma ya e bomi. Oh, oh, si mi ya. Si mi ya, ya, ya. A lucky star boy de ya so. Si mi ya. Si mi ya, ya, ya. Okay, I'm Shaliki, your baby. AKA Lucky Star Boy, yu sebi. Na kuwa pasi ma meisje sama yu sebi. E yu mama anga yu papa go fende. No bela de sabi e pu fara de la so. Mi piki yu lelo de trawan, de mi odi wawan. Desi so me sanya yu piki de sha de trawan. Lemu wan te go ko papi ke go so mi pa kopolo. Ila ma di go moi, baby a di go moi. Baby a di go moi, baby a di go moi. Baby a di go moi, baby a di go moi. A di go moi, baby, a di go moi. Bika ya mi baby, telele mama chérie. Itali mi di ya kimi, sete de suku du fu madomi. A man poli poli sani no, a disi na mi ne mu tyari. A nai pese pisto luwani, a lobi fa uma ya e bomi. Fesi kaba fanya ka yololo. Nanga yu mama kokolokolo. Na wo tu se tu presolo. Fu papi si dati yu na wongo. Nesi kaba fanya na yo polo. Nanga ya nya kaba ni jatoko. No bela isi kite na yo polo. Sani na u shiti ki boke fa ye kon ya mi shit kon bei. Shit kon bei ya mi shit kon bei ya mi shit kon. Shit kon bei. Shit kon bei ya mi shit kon bei ya mi shit kon. Yo, DJ Mario, the youngest and the baddest DJ. Go ahead now. Aye, aye. Ashaliki, yo, baby. Baby. Yeah. I am Shijati, baby. Okay, you know what? Aye. Paras Media boy. Ashaliki, yo, baby. Oh, yeah. I am Shijati, baby. Anga ine no wan si mi fesi. Kayu man te fu teneni, so so yo man. I am Shijati, baby. Money dey no for me go now. Monde to sonde mi monde so, yeah, yeah. Aya, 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 aya. Disi ben de sori gi yu, toch. Yo, big up a Paras Media. San yu e taki? Ref, pe yu de, ref, fluit kon de. Oh, aya, tu yu de. Mi sweti enke dagu ya. Mi sweti ya. Ya. So kon liki. Di mi ben pikin, dan mi ben e diingi fa den e kai a meliki den bal fu kofi. Sokolisto. Disi switi moo sokolisto, bia. Sokoliki. Sokoladeliki. Sokoliki. San yu denki e pasa, mi anga yu na a seefi pasi wi e go, a moni di mi ben tyai gi yu. Mi di mi na a tapu fu a pasi fu mi de, da wi o luku san wi o seeka. Beele mu bai tamaa, yu seefi sabi. So da wi kon na a kaba fu a sani fu a neti. Salanga e switi, salanga, satu na e switi, mi bedoel, salanga switi. Fa mi taki en du? Ya. Salanga switi, satu na e switi. Salanga, switi langa. Salanga na e switi. Oh. Dati a syatu. Da a switi. No, a nái sai. Baala, mi e fusutan miseefi kon tone. Ye. Suku fu ma gbedo un tapu. Fa mi taki en? Oho.